Pero amigo, ¿qué te pasa? ¿No le viste al tipo? Habilitación. Pardon, Entschuldigung? Daut deed mie doa soo domm. ¿Está bien, señor? Sí, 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 all right. Es daut ons Prädja? Weetst du, waut ekj hia jeseenen hab? Ons Prädja haft ne Dommheit jemoakt. Ekj mott junt daut nohäa aules vetalen. Jo. Gonen Dach. Gonen Dach. Ekj mucht hia een Schuldsadel betolen. Schuldsadel, waut Schuldsadel meent jie? Dän doa jrod von opp de Kjriezunk. Ah, daut Ticket. Nä, nä, daut wia mien Fäla. Dän woa ekj aul betolen. Daut es goot soo. Jie räden latst mien Sindach äwa Jnod. Un ekj hab Jnod jefungen. Un ekj mucht de Jnod wiedajäwen un ekj mucht disen Schuldsadel betolen. Woo steit daut met die, dee du disen Aufschnett jeseenen hast? Soo aus dis Mensch, dee de Erfoarunk muak, daut hee de Jnod beaunspruchen durf, soo sent du un ekj uk emma wada oppjefodat, de Jnod Gottes to beaunspruchen. Kjeena von ons Menschen es en dise Welt nenjekomen onen een Fäla. Wie sent aula betroffen doavon un kjennen aula nich onen de Jnod jerat woaren. De Bibel lieet ons en Efeesabreef em Kapitel 2 sea kloa, daut wie sent eenzich auleen derch Gott siene Jnod jerat. Kjeena, wan dee uk noch soo väl emstaund es opptobrinjen, wan dee uk noch soo väl ieejnen deit, kaun sikj de Radunk kjeepen. Kjeena, wan dee uk noch soo väl weeten deit, un kjeena, wan dee uk noch soo väl goode Woakjen no to wiesen haft, haft de Mäajlichkjeit, jerat to woaren derch siene Woakjen. Eenzich auleen Gott siene Jnod. Wuarom? Doamet kjeena nich Uasoak haft, sikj selfst to lowen. Soo aus dis Maun, dän wie jrod jeseenen haben, een Schuldbreef kjrieen deed, soo haben du un ekj uk aula een Schuldbreef met. Doavon rät de Bibel ons. Dee sajcht em Kolossabreef, daut doa es oba eena, dee fa die un fa mie betolt haft. De Froag es bloos, best du, sie ekj bereit, dise Tolinj auntonämen, wan daut uk een aundra jedonen haft, wan ekj selfst schuldich wia? Hee sajcht doa em Kapitel 2, em Varsch 14, hee haft dän Schuldschien, dee met siene Fodrungen vom Jesaz häa jäajen ons stunt, derchjestrikjt. Hee haft däm aun Sied jebrocht. Hee haft dän Schuldschien aun daut Kjriez jenoagelt. Nich bloos aun Sied jebrocht, hee haft däm gaunz effentlich aum Kjriez jehongen, daut aulemaun daut seenen kunnen, hee haft fa die betolt. Miene perseenliche Froag aun die es, best du vondoag bereit, dise Tolinj fa diene Schult auntonämen?